Nos ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo di nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapitan di nos botirema, pèrkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Rekonosé nos tur su esfuerso ku balor. Educa nos, siña nos historia cu nos yunan. Papia nos idioma, mantene nos bon custumber. Bisa, Biba Corsou! Keda den cas, bebe awa cayente y tene distancia social. Lava bo mannan cu frecuencia, tosa den bo cocot y brasa, tapa boca y nister den lens y papel, no glomera pa evita transmision, avisa. Percura pa nos pais, dirigi nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Corsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Corsou, di bo curason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chiki. Nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku konstansia, bisti hanskon, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, ku ropa malesa, stop ku mal kustumber, stop ku mal manera, stop ku deterioro di nos konvivensia, ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Percurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Duna mi do, duna mi do. Bon dia, bon tardi, no sei si tempran, nos a kuminsá, nos ta tiki tiki nos ta purba moda di start e programa di manera ku e periodo ku nos ta hasi el e ta un ora, ke disir nos a start awor nuebe or, maya Angelica Paris tambe hunto ku mi pa nos try out e formula aki, nos a ser'é na dies or, anto despues di dies or Pa Djesonor mi ta bini ku un invitado ku ta papia di un tema awe. E tema di awe meinta i ku nos lo sigui pa un par di dia mas fuera di nos ta den siman di papiamentu ta Build Back Better, Build Back Our Tourism Better. Mi ta bai bini ku e informashonnan nesesario, anto mi ta spera tambe ku mi a manda un par di link ku un par di hende ku ta ta deseá pa tambe si nan ke drenta nan drenta. Nos ta ban try out wak kon e ta bai. Mientrastanto ku nos por kontribuí un ku otro den diálogo definitivamente esei ta bon. Laga mi yama bo Milinda Angelica. Angelica, mi ta kontento ku bo ta ei. Bon dia Tico, kon ta ku bo? Tur kos ta bon? Si, tur kos ta bon danki. Kontento di wak bo. Mi a mira un par di video ku bo a traha hopi interesante. Mi no sa kualke rato Danki. nos por bai Bo bo sa un felis djaweps. Nos a drenta den temporada di Cuaresma, Lent. Anto tin tin hopi kos ku bo tin ku entrega den e temporada aki. Pero bo mester tin pasenshi. Hopi pasenshi, anto mi ta bisa semper, loke bo ke logra, bo mester hala rosea. Ma bai kana awe mainta awa sera kai, bo a sintié no? Si, si, no, awa kai ayer nochi, ayer tambe basta. Net bon. Dushi, hopi dushi. Úniko kos, e pañanan ta keda muhá. E e pañanan ta keda muhá na waya, bo mester wak konta hende ke pañanan, pero no wòri, nos ta kreatif, pidi solo. Sí, pero... Angélica, awe mi ta kere bai riba un par di punto importante ku tin bia ta bon pa nos para ketu, pasobra den e programa di gobernashonnan nos no mira ningun hende sa di bisa spesífikamente kua ta nan vishon den turismo. Gobièrnu hulandes a traves di koho ke seis aña pa shete aña pa ehekutá su plan, nos den 35 aña Nos a bisa e pueblo, turismo tin futuro aden pa bo tambe, anto tin nada den p'e. Anto esaki ta kibra speransa. Ki bo punto di bista ta esei? Bo sa mas skucha turismo tin speransa den nos ta dushi hende, nos ta trata hende nechi. Mi ta bai duna bo un ehèmpel masha simpel. Ayera mi ta tin e oportunidat di papia ku Albert Escobar. Ku ta un yu di tera riba e obra Clash den Bario. Bo, bo mester a tende di dje ora ku so Albert ta konosé. Sí, mi tin, mi tin, ah, mi tin e dja, uh, djadumingu serka mi, pero laga mi ba su kos i, bon, sigui. Wel, bo sa kiko ta interesante, Tico? Kultura no ta nifiká e sòpi ku e bonchi ku tur e tipo di kosnan. Kultura ta nifiká ku sistemátikamente i mará na turismo bo mester tin un kompromiso ku bo ta para fuerte tras di dje, anto ku ora yega na turismo bo por bisa ah no tin sèn pa e bus ku tin ku bai ku tur e turistanan den Oranjestraat òf na e Santana di Hudiu pasobra no tin sèn. Kultura ku turismo i turismo bo mester ta dirigí riba dje si nos a papia den último añanan di Orange Economy m'a bai seshonnan na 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 Santa Barbara Beach Resort kaminda m'a mira m'a ser rekonosí ku ñetu di Jacques Cousteau. Anto m'a entrevistá e meneer El a konta kon fasiná e awanan di Karibe di Kòrsou kristalino, hopi kos bunita pero kisas ta bai hasi un aña ku a bai e kos ei. Een jaar later, awor ke nos ta kòrta, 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 anto mi ta puntra mi mes, turismo ta ora ta kumbini bo? Turismo ta nifiká ku nos ta bai bèk den nos rais, rekonosé Pedro Luis Brion rekonosé e baluartenan di historia, anto sigui biba ku nan eksistensha i kiko nan a laga. Bo sa kema e santana hudiu banda Shelley? Abo sa, bo ta kòrda? Si, Santana Blenheim, esei ta Blenheim. Esei ta plantashi bieu di Blenheim, no? Ok, anto tin bia bo ta puntra hende e kos ei, nan ta bisa bo, ami no sa. Ami sa ku banda isla tin hopi huma ku tipi kosnan. Number dos, si bo tin un kompromiso ku turismo, esei no por nifiká ku Selikor no tin sèn pa limpia tur e áreanan ku turistanan ta pasa den, pasa n'e bai laman. Anto bo kompromisonan mester ta struktural. No budget cuts ora yega na turismo. Bo ta ehekutá, niun hende no ta mishi ke sèn, anto loke ta masha importante, mi por a baha ku penshun, pasobra mi ta traha den turismo, awe bo no ta mishi ku mi duurtetoeslag. Pasobra m'a sirbi den turismo, m'a traha, m'a krea, Mi konosé hopi guia turístiko ku a traha masha duru. Anto, esei no ta bira politieke praatstuk. No mishi kuné. E tin ku keda sistemátikamente sí, nos ke bai kódigo hel, pero no komprometé turismo ora ta kumbiní. Pasobra nos isla tin sinku pilar. Turismo ta un di nan. Awor, turismo no ta esun ku bo vig pasobra tin covid. Nèt e ora bo ta konsentrá riba dje, pasobra tin hopi hende di nos ku ta na Kòrsou awor aki for Hulanda ku Merka. Nan a bai Banda Bou. Anto m'a mira kon bunita Banda Bou ta, Tiko. E serunan, bientu fresku ku ta supla. Anto bo ke bin bisa mi tin budget cuts den turismo? Mi ta kore rònt ku mi hendenan djafó. Anto mi ta mira tur e banderanan bunita di di elekshon. Anto bo ta bisa, si mester kita bandera ku No! Kita nan, pero kita nan di bèrdat, pasobra nan ta mahos. Pero, tur partido polítiko, ta djes seis partido polítiko ku ta bai kontienda elektoral, mi ta mira lidernan hóben ku tin tur sorto di idea. Awèl, karga turismo den bosnan pakèt, anto firma un kos serio pa ora bosnan drenta den parlamento i loke bosnan haña, loke gobièrnu tin bezig kuné, fo'i awor aki hasi bo huiswerk pa no kòrta den nada ku tin di aber ku turismo. Tur e murayanan bunita pintá, kuantu di hendenan ku ta traha den housekeeping, tur e resortnan bunita ku ta habri, e infrastruktura di nos kareteranan ta laga hopi di deseá. E tour guidenan ku ta kore ku hendenan den e busnan friu ku ta para riba nan dos pia, papia, duna informashon, tanten ku nan ta bezig, nan no por pensa riba, ah, sa kon mi ta bai hasi paga banko? Mi mi no. Esei ta kompromiso ku turismo. Anto bo tin ku firma konvenant. Anto ya Tico por sigui duna su informashonnan kultural. Mi ta bisa Tico pasobra mi sa ku bo ta hasié. I mi a hasi nan huntu ku bo. Anto pa mañan mi kuestioná dikon mi no ta mira riba social media mas tantu kos riba turismo ku bunitesa di Kòrsou. Bo sa, ayera mi a bai un enkuentro di MFK den otro banda kaminda e tema krusial tabata si Campo Alegre mester bin si òf nò. Pero no ta esei tabata tema krusial. E tema krusial tabata si e organisashon ei ta sirbi den henter e kuadro di turismo òf nò, anto ki kompromiso nan ta bai yega n'e. Mi no gusta papia over di Campo Alegre pasobra e ta manera mi sa ke niun hende ta pensa pero kada hende tin nan mesun opinion. E tabata sirbi pueblo di Kòrsou e tabata sirbi turismo tambe. Tur e resortnan ku tin no Tico, ta resortnan ku awor aki mi ta papia ku hendenan di housekeeping, e bell captainnan tur ta bisa mi, Angelica, no tin hopi hende pero nos ta tene kuartonan limpi, nos ta pone sèrbètenan, nos ta nèchi na trabou ku nos uniform, ku nos badge, anto ku un smile riba nan kara. Sí nos tin ku bisti tapaboka, sí nos tin ku laba man, Pero e koló bunita di Kòrsou ei, djis m'a pasa den otro banda, anto ora m'a mira kon brùg ta habri, kon draga pasa, mi di no isla aki, there's no place like it. Pero n'e momento ei, vakunanan a yega for di Hulanda, tur hende kore bai aeropuerto pa un show, e e djeshete mil, mi kier sa a bini, i den kurso di awe Ta bai tin un enkuentro di prensa di gobièrnu pa amplia riba dje. Diesnuebe mil, Aruba kuminsá ayera, Aruba pasa su promé segun mi 10.000 hendenan kaba. Anto nos tin masha hopi kos ku nos ta bai papia riba dje, pero kon nos ta bai pone esei den balansa ku ta salubridat versus turismo? Anto for the sake of tourism no bin kòrta riba e presupuesto di turismo, por fabor. Banda mei na e ora elekshon pasa ku a parti asiento ku a konsentrá riba e dieseis shen dieseis mil hendenan ku por vota, di kual 17.000 ta migrante, saka bo son. Abo e partido ku ta bai drenta den parlamento. e hóbennan ku mi ta mira ku hopi kurason, ku ta hasi hopi kos. Kiko abo ta bai hasi anto ku bo ta bo ta firma konvenant, anto bo ta keda riba dje awor aki? Bo ta garantisá mi ku sèptèmber awor, luna di turismo i limpiesa, tin sèn riba presupuesto ku niun hende no ta kita for dje? Bo ta garantisá mi ku tin algu pa taksistanan i tourbusnan ku nan no mester tin doló di kabes pa busnan ku mester paga anto rekargo di esaki nan mester paga plachi di number ku tur e tipo di kosnan. It's not fair, e no ta hustu. Pasobra abo ta biba tiko, bo ta traha duru, bo ta bai fèrf muraya, bo ta bai yuda hende, bo a drecha bo studio, Awe mainta ba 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 bai kana toch? Awe mi kana, mi ta kana tarde awor, so mi ta mi ta poko friu. Awel, awel ayera ami si a kana. Ami si a kana, anta ayera tambe. Anto net ora bo ke sali awaseru ta kai despues ta stop. Si. Pero mi a bai kana toch. Riba tur kos, bo salú ta importante si bo ke duna un aporte real na struktura di henter pais y awe mi ta cuestiona abo riba turismo. Sí. Pasobra bo ta un baluarte di turismo, anto bo gusta piki pieu. Tu mi sabes den bo cara, so mi estima. Ok, Bo ta ban wak. piki pieu. Abli? Di ban, ban wak, ban wak e skema aki como tra. Awe a bon. Sí, m'a traha un skema ku den parti pretu ta bisa tin un parti kos ku nos tin di base di nobo. Mi ta usa akinan si mi a skibiele mas grandi nos lo no por a nos lo mester a kambia demasha hopi pidanan pero basikamente esaki ta bisa bo shownan nos no tin un vishon riba turismo. Loke nos tin ta parlamentarionan ku ministernan ku ta drenta, anto nan mes no a studia turismo, nan ta papagai nan ta, nan ta hasi doi propaganda, nan ta wak nan mes agenda, nan agenda por ta keda den gobierno of nan agenda por ta saka un kos for di esnan ku ta bin inverti hasiendo negoshi ku nos kos. Laga mi kuminsá ku e promé video ku mi a tuma molèster pa mi traele, paso den nos bandera tin dos strea. Ato un dje estrella nei ta Nicola. Bo sa kita Nicola ta Klein Kòrsou. No? Anto mi ta bai mustra bo pa paso bibia nos hende nan sa kiko ta pasa riba Klein Kòrsou. M'a subi riba YouTube, m'a ba un par di video, m'a drecha nan, mi ta bai pasa nan pa nan wak. Anto ku esaki bo ta bai mira kon sin permit a tolerá konstrukshon einan ku e yu Kòrsou no por a hasi, ku tempu ta tin di parti di gobièrnu hende ku ta keda drumi nan tabata ta timá di konstruí nada. Mi ta bai mustra bo kon esaki ta hasi, pero mi ta pone huntu ku a kantika di Set Right pasobra ta nos pais Anto nos tin derechi puntra. One, two, two, one, two, two. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, bo pais. Historia di pasado, presente i futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mesa traha. Corazón ku mundo a crea. Na Caribe su ventaja. Isla Puerto, bahía de historia, consuelo di porta o playa de alegría. Rosea papiadero, Cordileo foi la mar, refugio pa solitud, burro de lego. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín. Trampolin rapiesa, caminda bida laga tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana i kompone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, oh pais. Isla Puerto, bahía di historia, consuelo di porta o playa di alegria, rosea pa viajero, por di leu e la mar, refugio pa solitud, puro y deseo. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida laga tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana y compone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, oh pais. Klein Kòrsou, nos lugá, nos lugá, no? Anto, mayor parti di nos no por bai, no a bai, e ta kosta riba preis spesial entre ochenta pa shen florin pa bai, pero mi ta ke pa tur hende wak kon otro ta komersialisá esaki. Ta p'esei mi a pone, komo e video no ta di mi, YouTube ta para riba kurason, e ta un copyright di esunnan ku a trae, mi ta rekonosé esnan ku a traele, anto al mismo tiempo mi a pone e kantika di mi amigu Seth Wright den dje, kaminda ta bisa Kòrsou ta nos pais, ta dos strea nos tin e strea chikito. Anto por esei hopi hende nan sa, dia mas nan logra pone Klein Kòrsou riba agenda, tambe bai ku Rentje Martini nan. Sí. Tambe a traha tur e dokumentashon, tambe a traha tur e material. Herman George a tuma over e orinan pa man pa pone Klein Kòrsou riba riba mapa. Anto Klein Kòrsou respetando e desaroyo, ami a logra den mi negosiashonnan ku un duik hotel a bin para kasi seis luna einana. Awel, bo sa ke mi ke bisa bo? Ora ku mi a mira Klein Kòrsou mi a kòrda ku Hopi aña pasá mi kèrsha tempu mi tabata traha na Extra, no, Tele Curaçao, mi kèrsha Tele Curaçao e tempu ei òf Zet, mi no ta kòrda. Mi a bai Klein Kòrsou, riba, bo ta kòrda Antelis Aggressor? Anto mi a bai huntu, mi ta kòrda ku Laurien Schenk tabata tei, ta tin diferente Henry Veeris ku Elba Veeris, feliz memoria, ta tei. ta tin un par di hende konosí. Tiko, ami ku laman no ba. Mi ta bira mariá pero mi amiga ku ta ta huntu ku henter e organisashon e di ku mi, mi tin dramamin pa bo. Ketu ketu pasobra mi a firma pa mi bai, mi a bai Klein Kòrsou, mi kier a bai Klein Kòrsou. Nunka mas mi bai Klein Kòrsou. Awor ke mi ke bai Klein Kòrsou paso Mi ke mira kon bunita e ta. Ami ke ta turisma, turista riba mi isla. Um, pero awor ke mi ta kana bai SDK, kana dos, tres rond, papia ku hende, ku tapa boka, ku e distansia di tres, kuater meter, ta hopi kos nos isla tin di ofresé. Pero loke mas mi gusta ta ora mi mira e edifisio bieunan ei tur raspá. Anto pa un hende konta mi kon nan tabata traha kas di ántes. Wèl, bo sa, mi ta bisa un biaha mas, m'a mira Hotel Otrabanda tur raspá, tur kibrá, anto m'a komprondé. di señora Yasmin Pinedo ku nan ta bai refurbish e, trabou ta bai kuminsá. Mi ta kore den otro banda, ayera mi ta seis or djatardi, nèt ora solo ta ba. Anto mi ta wak otro banda, mi ta bisa, esta bunita, no? Anto mi a skucha Mister Javier Silvania bini ku un proyekto kaminda nos ta ban bèk pa hasi nos isla un resort di salú. Ke men hendenan ta bini djafó bin akinan pa biba salú, pa nan tin nan ruimte, pa nan tin nan akseso na e hospital. Anto ora mi skucha tipo di kosnan mi ta bisa yes, yes, yes. Anto mi di kuné, pero meneer, ta bai tin un hende ku ta firma un kos konfirm'é pa e no ta otro proyekto fantasma? E di Angelica ta p'esei nos ta trese asina tantu proyekto di lei dilanti ku mester haña un sosten. Awor mi ta bin. Si bo a sinta kòrta den e presupuesto, anto ta gaña bo ta gaña mi. Pasobra mi ke sa ku e turismo ta keda stabil. Number dos, nos a sigui, abo sigur mester a siguié djaserka e fusering di CTB ku Chata. Kiko tin aden pa tur hendenan ku ta traha den turismo? Anto kon nos lo no bringa otro for the better purpose? Anto si nos ta papia di tantu sèn ku artistanan yu di Kòrsou ke hinka den Orange Economy, esei ta e nòmber ku a usa, anto nos ke mira Santa Barbara Resort habri atrobe, nos ke mira ku yen hende, nos ke mira turistanan tur kaminda, taksistanan ta kore ku un sonrisa riba nan kara, ainda ku tapaboka ku distansia sosial. Laga nos ban duna nos un mes un rosea, pero keda realista. Presentá reunionnan den parlamento. Ah, pero pa bo ta Presentá realista. proposicionnan. Tur hende bai reunion anto papia serio. Pa bo ta realista den turismo, nos tin di usa e movimento kaminda tur e lidernan di mundu, na Merka, na Europa, hasta Rutte su boka ta yen di Build Back Better. Nos tin di para desaroyo ku no a hiba turismo pa e pueblo. Pasobra si bo sigui ku e mesun kos, bo ta haña e mesun resultado. Ante e resultado ke men ke yu di Kòrsou por bai drecha kamber, por bai traha minimumloon, por bai traha kòki, beken, pasobra e kòki mes nan ta busk'é djafó. Ke desir si nos ke habri e desaroyo di turismo, mester bin ku partidonan ku ta bisa kiko ta nan vishon, kiko nan ta pensa ku awor ku covid a afektá Kòrsou, kiko e vishon mester ta? Ki parti turismo lo bai hunga den edifikashon di nashon Kòrsou pa kuantu aña? Anto kon sin bèrgwensa, sin bèrgwensa, no ku koi sin bèrgwensa, sin bèrgwensa ta pèrmití nos kultura hunga un ròl mas klave den esaki? Pasobra nos tin problema, pasobra e hulandes un konosé e kultura I lo e ta e delaster komo ta nan, su antepasadonan, a bende hende, trese hende aki hasi katibu, nan no ta interesá pa konektá e kultura ei di hendenan den Cotton Belt na Merka, ku ta hendenan ku ta desendientenan dje afrikanonan ku podisé a sali, muy probablemente sali fe Kòrsou, trese nan akinan pa bin mira un joya di kos den Dunki, Kas di Pali Maishi, Landhuis Kenep, ken tabata Tula, kon nos ta pinta Tula, òf manera bo a bisa, konektá Brion, konektá Brion, awor kon nos ta konektá Brion? Nos ta konekt'é manera esun akinan ku ta den museo di. Di Kòrsou, òf asina aki, òf asina aki, òf nos ta pone esaki, ha, un hòmber den lucha, ta esaki Brion a pasa den, ha, anto Tula, kon nos ta proyekt'é, ha, nos ta hasi komo si fuera ta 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 un standbeeld e ta, no ta un hòmber ku energia, Tula, Bajan Karpata, Pedro Awakou, Luis Merced Sablika, hopi hende kolo kla tambe ku ta kontra i ka join e rebelion di libertat aki na nan di sernan humano ku no por wòrdu komersialisá. Un pais zwarte kous manera Hulanda a violá nan prinsipionan religioso, nan kreensia den Dios pa trata hende malu. Ta p'esei Tula a bisa Pastor Schenk. Pero Dios no traha nos igual ku esei. Anto te esaki nos mester krea tipo di e rutatula, e dramanan aki na ingles, na spañó, na papiamentu, na hulandes, pa e turista bin wak espektákulonan ku ta konta nos historia fo'i nos punto di bista. Na franses tambe. Bo sa dikon mi ta bisa bo na franses tambe? O kriol. Mi ta bai, mi ta duna un ehèmpel no pa buya. Paso, mi ta traha riba mi mes. Anto mi ta traha ku un grupo di hóben ku mi ta duna nan item, anto nan ta èta tur kos nan hinka nan den otro. Bo sa kiko? Ayera mi a topa un mucha muhé di nashonalidat haitiano ku ta bende kos riba e kaminda di Bonam. Anto e yama Dana. Anto mi ta mira kon tur hende ta para outo pa bai kumpra lamunchi, apusina, awakati, banana pa hasa. Wak nan por bai kumpra den supermarket pero nan ta para kanti kaminda. Anto e mucha muhé ku su pasenshi ta bende e produktonan hinka nan den saku anto e ta mas barato. Bo tin ku bo tin ku siña the street economy as well. M'a para ku pasenshi, ora ku el a kaba, m'a saka mi telefòn anto m'a hasi un grabashon, anto m'a puntra e kiko e ta pensa di kon hende ta kumpra kos pa nan salú. E di ku mi, Señora, warda mi un ratu. Despues m'a aserk'é, mi ta mi ta tin mester banana ku ku awakati. Anto m'a papia kuné. Den lianan grandi loke Dana a bisa mi ta ku mi ta un hoben yu di Kòrsou. Anto mi ke pa polítikonan i tur e hendenan ku ta papia di Kòrsou para ketu ku mi ta yu di Kòrsou, anto mi tambe ke buska un futuro, pero mi ta para bende kos akinan pa yuda mi mama ku mi tata òf mi mama. Anto e mucha muhé tin hopi pasenshi. Mi tin sigur ke te awe. Anto despues mi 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 ke pa den tur partido politico a mi para un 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 keto un rato pasobra nos un isla multicultural ku tambe ta konta den turismo. P'esei nos tin Pedro Ruiz Brion, Manuel Piar. E hendenan ei ku a bin akinan ku a lucha pa nos libertat, nos tin Toussaint Louverture, nos tin tur hendenan ei, pero awor aki no ta pensa riba e kosnan, nos tin ku kome, bebe, anto wak ku nos ta sali for di e kos ku nos ta den aki. Mi di, wèl laga mi papia kuné na kreol. Ami sa franses masha básiko. Anto mi mi entrevista kuné ta mal kibrá, pero bo sa kiko hasi mi orguyoso? Ku Dana a papia na kreol. Mester tin hende ku ta komprondé. Imaginá bo bo ta bai bo ta bai supermerkado, anto un franses ta aserká bo, e ta bisa bo, Monsieur, Como ta lavu? Awor si abo no por papia frances, bo ta bisa do you speak English? E ta bisa no. French please. Mester tur hende ku bo papia kuné, of bo ta bira busca un hende, of bo ta hisa bo schouder kana bai lag'é, of bo ta bis'é let me help you, okay? En gebarentaal. E manera ku e mucha aki a ekspresá su mes ta splikando tur hende pa komprondé ku nos ta diferente rasa ta hasi nos Kòrsou. Anto diferente rasa ta traha den turismo. Diferente rasa ku ta den kontienda polítika òf ku ta polítiko mester tin un kompromiso serio tambe. No nan, of mi ta bisa asini, no no bende mi filosofia ku kompromiso, anto kaba mi ta un lamunchi seku. Mi tin nada na un lamunchi seku. Bende mi un kos ku ta sostenibel, ku mi por kere den dje pa diesnuebe di mart ora mi bai vota i despues ora mi keda riba e isla aki mi saka probecho. Sí, anto esei ta bale la pena. Esei ta e problema di mas grandi pasobra esei mas bien ta mustra bo ku te ainda no tin e vishon nashonal riba turismo. Dikon nos ta hasi turismo? di kon nos ta usa plaka di pueblo i tereno di pueblo i fasilidat di pueblo pa un invershonista bin akinan. Ta pa krea minimum loan, anto nada mas. Te esei nos a hasi, nos a krea minimum loan, anto wak bo no, 35 aña pasá ami a train 3000 hende. Niun ta traha den turismo. A bin un otro un grupo, Curaçao Tourism Development Foundation. Nan a train mei 3000 hende. Niun ta traha mas pasobra e mes un horeca ku turismo ei ta skupi nan afó paso nan ke haña hende ku sa poko pa nan hasi loke nan ke kuné anto bisa bo na final paso e yu Kòrsou no por hasié mi mester buska mi hendenan for di djafó. Anto mester bini awor akinan e punto mas klave. No ta kumbiní nos. No, ta E, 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 no, e no ta kumbiní nos sigur pa próksimo aña. E no ta kumbiní nos. Nos mester keda fuerte riba loke nos ke pa nos kumpli manera mester ta. Anders wordt het niks. Pero ta p'esei bo mester E ta tin un bira vishon. nada atrás. Bo mester tin un vishon ku ta mará e kos ku bo ke logra ei. Anto bo ta bisa, bo sa kiko? E turismo di nos awor aki lo no por krese manera nos a pensa. Pero nos ta pensa ABC. Pero ora bo ta bira transparente, ora bo duna bo kontraktnan, ora bo duna, bo ta kuminsá na regla e kos na Klein Kòrsou. Tur hende ta bula pipa. Kua polítiko a regla Klein Kòrsou? Den oposishon ku den gobernashon. Ningun regl'é ainda. Nan di un boto ta bay sali pa bay wak. Bo sa ki mi, bo sa ki mi ke por hasi? Na mi, na mi, na mi wak con leu ku pasé. No awe. Bai, ban buska tur e proyecto bieunan den lachi, anto ken a No, pero ki no di, aki no tin noticias. Si bo evalua 35 aña, Esei wak bo ta shema moeilijk. Si bo evaluá 35 aña, anto turismo no tin futuro aden. Pa tur hende, anto ora bo faya, anto ora bo tin di build e negoshi aki di nobo, stop di gaña 15,000 cupo di trabou cu ta minimum loon, pasobra e wega di cada camber ta 1.8 trahador ta un engaño. Anto bo nan ke papia bo di ecoturismo, pa bo haña ecoturismo bo medio ambiente mester ta limpi, bo por tin e loke a pasa awaki ku un chines a kue tur e turtuganan na Klein na na Westpunt sin ku niun hende por hasi nada, sin ku tin un politica kon bo ta hasi sigur ku por ehempel un ta susha e laman na parti di Wakao ku chumbu di manera ku e e turtuganan ta muri. Ta nifiká nos ke gana e sèn sí, pero nos no ke hasi e kosnan pa tene nos medio ambiente limpi. Pa... Mi, mi te mag hasi un pregunta? Sí. Ba yega tra den direktiva of bo tabata miembro di komishon, hunta di komisario di Chata, Kámara di Komersio, CTB, kaminda bo por a duna bo aporte, anto kaminda bo por a duna konseho pa implementá sierto kosnan? Ja, mi a traha den ofisina di turismo kasi binti aña largo. Anto nos te san ka bin ke proyekto na Kenepa, ta bisa mi a sapateá dia nan ke nasi ku e kèns ku Kenepa. Pasobra nos ta move ocho pa nuebe milionnan di tera, pasobra nos a kombiní rek Rekreashon lokal ku e rekreashon dje turista na Kenepa pa pone ku e venezolano ta bai gosa dje nana. Pero ta un partisipashon ku pueblo ta tin tiendesitanan chikitu ku nos ta usa den ban ban topa festival den Punda nos ta tine na laman tambe ku fasilidat di tualèt pa mustra kiko desaroyo mester a bai. Te ainda nos no yega. 30 aña pasa nos no a yega. Anto si nos ta serio den turismo bo tin di bisa Kon nos ta ban yega den kuantu tempu? Anto, kon mi ta bin ke lei ku mi ta regulá ken ta hasi kiko? Promé ku mi kuminsá bisa, No, mi ta bai krea Tourism Authority pasobra yori nan por gasta e sinkuenta miyon dòler ei manera nan kier. Pasobra finalmente e hotel ke no paga belasting diesinku aña, e no ke paga OB, e ta paga nos hende koe kèns, e ta tene tur e sèn afó, anto e ke usa nos plaka pa hasi su promoshon. No, abo tin di hasi bo benta. Anto, Kòrsou ta pusha su vishon kaminda e mester bira un turismo kultural. Nos no a desaroyá un turismo kultural, paso asta hendenan ku ta traha na ofisina di turismo ta deskonosé hopi di nos historia ku balornan kultural. Pa por traha huntu ku pueblo. pa yega na dinamismonan nobo, maneho di artesania, kaminda esun ku ta bende artesania por gana dos, 3000, 4000 dòler. Pero nos no bai den e direkshon ei. Nos ta ketu bai den e direkshon kaminda CPA tin di un ròl klave, CPA tin di gana plaka. No, e negoshi no ta pa CPA, e negoshi ta pa Punda. E negoshi no ta pa otra banda so. Paso kiko Punda ku otra banda e echo ku na 1997 nos a bira i nos ta riba lista di UNESCO komo Patrimonio Mundial. Kon a mèch esei ku un grupo ku sigur ta bin nit keika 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 sino ku ta bini pa des pa disfrutá di dje. Anto ya komo nos ta kere den hopi mito, dikon ta ainda nos un bai den e barionan? Sa, ta p'esei mi mi tin bo agenda, mi sa kuantu hende ta bai bin serka bo. Bon tin no di bisa mi, pero esei nos ta papia off the record. Pero tur e dianan aki, tur hende ku bin, sin su puntra nan. E mucha hòmber di Coronet, esun di banda bou ku ta den gobièrnu aktualmente, ku ta bogando pa yen kos, esun ku ta biba na Noord Sapater, esun ku ta biba na Jandoret, esun ku ta biba den Kaya Otrobanda, puntra nan. Anto nan ta bisa bo, si ta papia papia, pero mi ami ta komprendé. Nos tabata propagá dialise pa turistanan pa nan bin Kòrsou, pasobra aki nos tin sentro di dialise. Ku no ta turistanan kerngezond ta bin Kòrsou. Tin turistanan ta bin Kòrsou ku tin suku, tin ku nan ku mester dialisá, tin di nan ku mester hasi fisio, tin di nan tin protese, tin di nan ta siegu, tin di nan ta kore den e stoeltjesnan. Nan tambe ke bin akinan. Paso ora ku nan mira ku tin un hende ku por bana laman ku nan, òf nan mester por sinti esei, anto nos tin ku mustra esei tambe. Paso turismo no ta e pareha slank ku dos yu bunita ku ta bula na laman. Come on! Turismo no ta un playa masha bunita kaminda tur hende por subi e trapi i ba. Ata trapi tur frusá, bo ta tene trapi pa bo ba ku bo 100,000 tasnan ku bo por kome nan, ku bo awa. Awor bo a yega riba e piedranan, bo a plama tur kos. Awor bo ban wak ku no hende no puede bo kosnan bai kuné pone baranka pasobra ora mi mira na laman ta tur rasa ta ei anto mi sa ken ta ken. Mi tin gana pa tin un hende ku ta kana ei bou anto ku ora e tasnan ta pisa ta bisa señora warda mi rato mi ta yuda bo. M'a eksperenshá e kos ei na Westpunt dos aña pasá. Hey, nos tin ku sera awor aki. Nos ta mañana atrobe pa nos sigui riba e tema di turismo. Tur meinta di nuebe pa dies ora huntu ku Angelica. Angelica, danki ku bo ta tei. Mi ta laga nan mira un otro film mas kon ta komersialisá, kon e negoshi kaminda niun Yucasou no ta partisipá den dje pasobra e Yucasou ta atené su mes na regla, e ta kontra di regla, un por hasié, e no ta hasié, anto esun otro si ta ser permití pa hasié. Mi ta duda ku gobièrnu ta hèmpel hasi for di esaki. Ya mañana. I un o. Mi bon amigunan di mi bida, mi bon amigunan di mi bida, mi bon amigunan, mi bon amigunan, mi guitara, mi pen ku mi papel. Mi bon amigunan di mi bida, mi bon amigunan di mi bida, mi bon amigunan, mi bon amigunan, mi guitara, mi pen ku mi papel. Mi bon amigunan di mi bida. Mi guitara, mi pen ku mi papel Con voluntad ku no sa falta Ta testigunan di mi ser Un pensamentu ku ta krea Lokual ku mi konsencha revel'é Ku mi ta aki pa mi fortuna Lo miho ku tin den mi Ma mi kurason na bo serbishi i antoho Ku na bo mester gusta i satura bo mas Sinti e kalor di sentimentu I planta seka otro e bon ehempelnan Mi bon amigunan sa bandona mi Nan ta mi instrumento diario di trabou Nan forsa ku beyesa ta mi sabiduria Mi ta komparti mi mundu ku abo i ku nan. Ma mi kurason na bo serbishi antoho Duna bo mester gusta i satura bo mas Sinti e kalor di sentimentu I planta seka otro e bon ehempelnan Mi bon amigunan sa bandona mi Nan ta mi instrumento diario di trabou Nan forsa ku beyesa ta mi sabiduria.